nang litum phan kaning ye kangtung la pu helo jo arnisi ke damtang non a chiklo November a chiklo krehini la pen kriye thom arni national seminar dolo 6 schedule aputha lake Karbi Anglong Autonomous Council si organize lo lapen kera kacherap do natum Center for Karbi Studies Difu Assam lapen ke Department of Political Science Assam University dak Difu Assam Difu campus a function bangge Karbi Anglong Autonomous Council si organize lo seta ningoylam alang litum CEM lapen hala CEM MLA MP atumta nangdun tu tede apa ye nangdun tu tede amat ka preside abang inudvet nangidun surjorong para ke hai alang li EM alang si ka preside arnisi lata inaugural session husi alang litum do chot lapi ka vedalo krehiniar nita krethomar nita alang litu vedalo avedalo lale son alam lo ning oy alam lo sita seminar bangke miulu pu ana jir ki ding ilitum pu verteti 6 schedule ke chodorde pu si aja tungi pu autonomous state si genang poma 6 schedule si genang poma pusi ke pu seta ketok ta Elvin Teron ke hai ta tok la son seta lage karju nang ya lam kali athema hala article 244 a long si tok dak lo autonomous state dolote 6 schedule paragraph 20 pu thak si do pu ketok do ko ketok hala si tok thip le until la si genang ma pu question se ave hini ta nang lage hini ta nang ni tingu si autonomous state ke do thek po na hello la si hini ta nang la bangke aku chodor de palam gali 6 schedule ke choja fan gali lage काम के claim ya fan ilitum akar bianglo autonomous council lapen ilitum election ke do anta ke choja fan gali lapen ka khela je fan gali akam ke claim je fan si ilitum election ta politics ta itum ka khela je fan ka pathu je fan gali ka pathu lo te lage ka pathu chot pula je lage itum weird that pula lage itum a that ke politics काम के claim ये फन लगे काम के claim ये फन और निसी सीता इलितने पुलो शिक्षिदुल के बियोंग हैंडेन पुलो और निसी पुठिप लो प्रोफेसर डोंगेल अलंगली के मिजोरम यूनिवर्सिटी प्रोफेसर लो अलंगली के शिक्षिदुल लम के ठेक पे में हाँ अमेरिका बैठी अलंगली सेमिनार की दुल तांग बंग अलंगली पुठिप लो जे 6 schedule atenge ilitum anut ka pre ka phar jakong cho hang na mi kam ve lo selami pula tante nang tum me thang si selam ni nang tum me thang si claim ni long little lata e tribal atum si long chot po election ta tribal atum si ar jab dun long chot po lapen vote ta tribal tum si pilong chot po pusi alang li ta ning ye te kang la lapen ha mizoram long ke do chakma a council lapen mara a council lapen aku isi dolang ladu ke thomdo autonomous council lada haladak tribe atumsi tribal atumsi vote ta pilong chot lapen election ta arjab long chot son dak taksi itum dak Karbi Anglong ta vi nangi lasi ilitum APHLC tum ke hangkong alam bangai lage a hok alam lo pusi jok lo pusi itum hanang pudikang tipl APLC chok lo directly nang pope seta la ilitu APLC ke hang alam la pen nili ta kaning je do nalam se chok lo pusi ala tu puet tar mane APLC ki claim bom akam an ke chok lo pusi nang puet anisi la si a seminar bang me olo national seminar ni ha chomang atum ta bang hini ta nang dun lo halatum ta pulo chomang atum khasi hil salong ta khasi atum si election thur long chot
la pen khasi ben karbi atum si hada vote ta pilong chot so until la tangte the consultancy alang ni tumai ke hang lo har pen kel pu bang sian da chitang de mle da chitang de la pen mp tami chitang de nang nang li la supita ko pisi ku yin kopia potona je tong de lone ne li gama tha alang litum ke sik schedule ke langching lu le der nei pumate di la pen chuta jing tip te der nei so da jing thi te der nei pulo la ke thang da ka lia bostu pu sikitin non ge bang so jing thi pe me langching lu pe me dress pe me tum si ge bang doctor tum sai si lam ni professor Marco Batri Mitri yo la sona tu la pen ke halapu dolang ho amen do lan chok takali litum long sonam wangchuk da nangdun hala dak pen alang litum at trup ke wan alang litum anta do sonam wangchuk ke lage India chot kali international munit lalang lige inu tek seraba alang lita mesen busi pula sik schedule ke nang wegi busi pula alang litum ta sik schedule se hang bom lo dapat ni liga cinia tenge pini alang litum meeting do hala dak halam lasi lage mesen a seminar lo pusi lage elitum bhangi mesen lo lage mesen ne lita kroy lo lage lapen alang litum pulo hala paragraph 2 sa paragraph 7 ta lakta lage ain ge silam nang po alang litum ta pulo lage silam nang po silam nang yung APHLC tum ke hangkong alam bangai lage ahok alam lo pusi jok lo pusi tum hanang pudikang tip APHLC jok lo po directly nang pope seta la ilitu APHLC ke hang alam lapen nilita kaning jedo nalam se jok lo pusi ala tu puet dar mane APHLC ki ke claim bom akam an ke jok lo pusi nang puet anisi lasi a seminar bang me olo national seminar ni ha comang atum ta bahini ta nang dun lo halatum ta pulo comang atum khasi hil salong ta khasi atum si election thurlong chot la ben khasi ben karbi atum si hada vote ta pilong chot so until la tangte the consultancy alang ni tumai ke hang lo har pen kel pu bang sian da chitang de mle da chitang de la pen mp tami chitang de nang li la supita ko pisi ku yin kopia potona je tong de lone ne li gama tha alang litum ke sik schedule ke langching lu le der nei pumate di la pen chuta jing tip te der nei so da jing thi te der nei pulo la ke thang da ka lia bostu pu sikitin non ge bang so jing thi pe me langching lu pe me dress pe me tum si ge bang doctor tum sai si lam ni professor Marco Batri Mitri yo la sona tu la pen ke halapu dolang ho amen do lan chok takali litum long sonam wangchuk da nangdun hala dak pen alang litum at trup ke wan alang litum anta do sonam wangchuk ke lage India chot kali international munit lalang lige inu tek seraba alang lita mesen busi pula sik schedule ke nang wegi busi pula alang litum ta sik schedule se hang bom lo dapat ni liga cinia tenge pini alang litum meeting do hala dak halam lasi lage mesen a seminar lo pusi lage elitum bhangi mesen lo lage mesen ne lita kroy lo lage lapen alang litum pulo hala paragraph 2 sa paragraph 7 ta lakta lage ain ge silam nang po alang litum ta pulo lage silam nang po silam nang ipu sera ke tok do ta kol rente silam bek nang po fundamental alolo lage uthe ilitum phanon ke sik schedule kahe no pu ia theke ki pu det titi ke ilitum amunit atum politics ke claim atum national party along dun det titi national party along dun po ange banghan national atum ha a plane ka selam ka do we ke bang ha Delhi kunan ni Ohomia muni takali si bang salam Ohomia takali itum karbi thuke lage inu ta dodun thulong le det lo
hala tum si kaselam amar la si Ladakh itu malam nang Cini dunde la National Party pulote BJP Congress lai hoi thuge itu malam nang Cini dunde ili tum le lo selani putala tum thang na nang Cini pia lo po pak sinang pudun turang po la puya la masi ili tum la sik schedule he no pui ili tum emethang a party da ka vedet apot si lage kisum ilu ning hok ta non ke nang litum lawan ning hok ta akhei tinta amethang political party sige selam lo West Bengal ta Trinamool Congress pu amenta Trinamool Congress pu amen le do sita lage Bengali to ma party lo lapen ke Maharashtra ta Shiv Sena pulo seta lage Marathi to party lo Marathi tum sia ke dul ki en lo lapen ke TDP pu body hala Andhra Pradesh Telugu Desam Telugu Desam party talata Telugu apanu hala tum Telugu alam apansi ka chelang ditilo lapen ha Chennai ta hala ta Tamil tum hanse ka chelang lo la si hala dak DMK dulu AIA DMK ta do non market DMK si non ka che pahem pu Stalin DMK lagi DMK ke Dravida Munnetra Kazhagam Dravida tu adet cepang tang nai palam ada hal tum si amethang a party le national party ke lagi lason dak taksi bang Jharkhand ta amethang party dulu kopi bayang do la tu lapen ke aku Telangana ta party amethang dulu Punjab na amethang party do hala tu non bisarlam AAP AAP ko pumayang te Aam Aadmi Party Aam Aadmi Party ta lata Delhi malong party le di lata amethang to party lo ta Nagaland ta bang DPF polone pilone do amethang party Meghalaya ta bang NNC bubodi hala tu amethang party do son sai sel la sin non dakar biang long la pen di mahasau ta ilitum amethang party do nangji non amethang party ke la APHLC hala all party leaders conference la long ilitum claim rapet lo khilonjia okhomia tu la pen adivasi tu hello schedule ke long cheng atum lo ningkan pharoge thom apram si alang litum bhange litum nang tu nang du nang ne pu puno dak la lang te bhange alang litum duk ta duk o ilitum ateng le abang ikui te ma akhai ka akapre alang litum ke sita hala tum ta schedule tribe le akhai ka akapre hala ke negro akhai le hala bang ilitum ne mongolian akhai itum dak ke do an ke karbi ta lo dimasa lo garu lo khasi lo Boro lo, lakado Mising lo, Tiwa lo, lakado Siam lo, lakado beta lake Mongolia na kai sai se ilito mangke. La si non hoke bang ning hok ta kai si chelang. La si ilitum ta kai si chelang na po. La